Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dongot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata dihita di minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis. Ima natar surat di surat paduahon natinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin bidualu ayat sada satu ayat pitu. 2 Korin bidualu ayat sada tolhas tu ayat pitu hujauma dihita. Alai hupa botohok kabima tuhamu wakadongan. Asini rohani debata nani lehonnai tu akahuria na di Makedonia. Ai atik pe di bagasan pangujunan dohot hapor suon godang nasida. Di horhon halalas ni rohan nasida na sumurung. Akup ni sukot ni hinapogos nasida do habasaon na lumobi. Huhati dakod do nang dilehon nasida nasa na tarpatupasa. Lobi tahesian gogona. Jalasian lomona do. Gogodo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha. Ima nanaing gabe parsidohot mangurupi akan nabadiai. Jala gumodang sian nahuhirim hami. Tung diri na do dilehon nasida parjolo tutuhani. Dung itu hami mangiuton lomoni rohani debata. Gabi uapoi hami si Titus. Asal laos di paujung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon. Songon nang pinokkanai. Alay songon hasurungan muna di nasaluhut. Di haporsiaon. Di hata. Di parbinotoan. Di nasa haringgason. Di pagkaholongi muna di hami. Naing songonima. Hasurungan muna. Nang diulaon asini rohaon. Ido ianggo saat ni turpuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong do upama mandok songonon. Tobat ni si pinggan didolok ni si tapongan. Manang di dia pehita maringanan. Saitong mahita masih urupan. Masa mabir no mando ima tutu. Ula koda. Aladak ku hapalo nakin lupa. Nato pudo muncul. Tobat ni si pinggan didolok ni si tapongan. Manang di dia pehita maringanan saitong mahita masih urupan. Iya, pinomat dungo na modomi. Hamo kadongan na hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Secara garis besar jamita sadarion ima taringot tunalaw marsirupan. Nangpe molotajaha mangyuton topi minggu didok melayani dengan kasih. Mangurupi sian nasa haholongan ninna. Bohado tutu na pinangido ni turbukon nanang siulahonot tataringot tu na mangurupi. Hal yang mudah tapi terkadang kita bisa menilai secara tampak atau kasat mata bagaimana motivasi seseorang ketika ia memberi. Apakah dengan tulus atau tidak? Dangna alani godangna, dangna alani met-met nasi leon-leonnai, alaisian rohana yasdo manangdang. Dengan kerelaankah atau tidak? Tungahama gunana amanginang dileom mamangurupi iba sa godang-godang na maradudang siya di nomor rekeningi. Ido kan ditabungani. Alay tarsar mabarita nanang dilehon na hepeng nasaon ninna lau pabobahon dirina. Jadi ada kesan ini demi untuk dirinya dipuji dan diketahui orang bahwa dia adalah seorang dermawan. Adong do diuriaon na hubo to guarna dermawan alay dang inangina na yung sidohono tate sotungan non tapalias si rohata adong do inahubo to da si dermawan
dakuingot apalawe piga alay muluadong situana di son pasti oi nangido ra na ido inang paditai narohata alay nang idohonot bagaimana seseorang memberi dari kekurangannya, bagaimana seseorang memberi dari kekuatannya, bagaimana seseorang memberi karena latar belakang kasihnya. Tentu itu dibuktikan karena ada kesan yang baik dari imannya, berangkat dari haporsiaon gabelos tubuh ma hubungan yang baik dengan sesama. Molo dinggaddo panangi honon na tu debata di suara ni debata, molo dinggaddo dirajumi ibana taringo tu ahana nang pinasahat ni debata di ngoluna, di boto ibana do makkamolate hon nasa nabinain ni debata tu dirina. Jadi bukan hanya dengan doa ya Tuhan terima kasih karena Engkau memberikan berkat. Tidak sampai di situ tentang orang Kristen yang harus menjadi berkat, melayani dengan kasih untuk sesamanya. Alai ikon dipatudu hodoi, gabe didok matuma godo satu kata tapi beribu-ribu tindakan daripada banyak atau beribu-ribu kata tapi tindakannya nol atau kosong. Apalah songoni maguguna ibana makkatai taringo tu holong. Maaf, kita harus katakan ini masa-masa caleg. Unang holan mangalian manang mangurupi itap ni masana. Alay ditiki mitop masana, la mitop matok tong pangurupionna, manang bohado lau pahebahebahon, taringo tu pelayanan dia kahumaliang. Itu harus nyata. Jadi jangan karena jabatan lantas kita harus memberi kepada orang lain, tapi memberilah dengan tulus. Karena kita memberi dengan sukacita maka yang menerima pun sukacita. Kalau kita memberi dengan ungut-ungut, boido gabero pangari masut tuhita nah hepeng mon torinna. Jadi awa manginang marti tok doaw. Ido ala ikon birengod detong hamajuon. Kalau kata Martin Luther, sebelah kanan Alkitab, sebelah kiri newspaper ninna kan surat kabar. Alay nuaing kandang apalah surat kabar na ikon parbinoto warna canggih, na ikon sejalo ota bisa melalui kecanggihan iptek. Jadi apa itu? Instagram kah itu, Facebook kah itu, doho TikTok kah itu, YouTube kah itu, iko mamoro do kita desi. Jadi ido nama bahin akan nama tuan nuaing dang olo mate hatop. Ido. Natabok kamu nuaing ngonin na di zaman namin na susaan, torinda do. Ido latar belakang na suku kamu secara mendalam tu akan nama tua terlumo bina 80 tahun ke atas hacitian ngulu namion na julu torinna do. Dia bicara tentang masa lalu senantiasa. Molo makatai hamuduk lansia masa lalu tong dihatai dan ngolo makatai masa depan na tonggudian ido na masa. Jadi apa yang mau kita perhatikan dari nas ini, bahwa ternyata didok doju molo hata alai hupa botoho kami matuhamu wakadongan nina. Jadi ada ciri khas dari Paulus ketika dia menyebarkan kabar baik, dia pakai clue. Cluenya apa? Alai hupa botoho kami matuhamu akadongan nina. Nanaing sipa botoho nan tuhita alai ko jumolo ma dohonok nanaing sipa botohonok kutuhamu taringo tu TikTok nakin. Ada berita yang viral belakangan ini. Ada ibu-ibu yang dia mau membantu orang yang miskin di tengah-tengah jalan. Kemudian dia videokan itu. Alai lupa marah editorna memotong di crop na di julu-julu nai. Ala sangat tardo ibana ikut tarida auda ikut tarida inna ikut tarida hepeng na huleani inna. Jadi dia viral hanya karena 3 menit na masa di TikTok on. Holan nalan di 3 menit. HP na nilihan na holan 50.000 doang manginang. Tapi karena hanya untuk kepentingan konten, hanya untuk supaya ada feedback dari uang yang akan dia terima jika banyak viewersnya, penontonnya, maka dia rela untuk melakukan itu. Molo tapake pe aka kecanggihan zaman, tumagod doi martiga-tiga. Dengi boy mangomoy ba alay sendala nasi tong manang lana laho memamerkan dalam arti marketing yang baik karena dia juga punya usaha. Boy dosongoni kita pakailah media itu dengan cara apa lagi? Menyebarkan kabar baik dengan membuat quotes yang begitu menarik
yang memacu orang lain untuk semangat kehidupannya, atau berbagi tentang kesaksian hidupnya. Mungkin ada yang terjadi satu hari itu, jadi dia mau bersaksi. Alai dia mana nang si pabotohon di si Paulus diturpukon, alia kadongan ninna, asini rohani debatana ni lehonna itu akahuriana di Makedonia ninna. Jadi sering sekali kita mirip dengan si Paulus yang bercerita dengan anak, ingin menampilkan tentang tiruan, manang teladan tua kaya nakon, hudota dokon, bereng makan paribami, nunga hasea ibana. Alaniaha, molosian hapogusun upogus do among na naburumi, torninna. Sianau, bapakmu, nina. Alai sian hasea ni geleng na, bereng ma. Hape hatop do marujung ngulu amang burumi, torninna do. Itu dari mana pencapaian-pencapaian itu? Tapi jangan salah amang inang. Molotung peta bayan contoh tua kaya nakon, unang tapak sawon ibana songon pariban nai. Olo do jok songon ni tapak sawon geleng tay iko songonok ko yang songonon inna kan. Hape dang songon nani hirim ni rohana nanaing si ulah konon na. Pencapaiannya tidak seperti apa yang dari dalam hatinya, hanya karena menuruti orang tuanya dia memaksakan dirinya. Alai si Paulus parjolo do dipuka, molotung pe dibain memberi contoh yaitu Makedonia untuk orang-orang Korintus. Alai didok do jumolo hatana, asini rohani di batana ni lehonna itu akahuriana di Makedonia. Ido takas. Bagaimana pengenalanmu tentang kasih karunia? Apakah hanya sebatas datang marminggu dungi mulak? Dangadong. Hagugoon manang hay baruon sentong-atongan nguluna. Songoni natuari songoni sadarion. Songoni sadarion songoni nang namangihut. Tidak ada perubahan di dalam dirinya. Alai molo dung tatadda asin ni rohani di bata. Only by grace ninna. Only by his grace. Hanya karena anugerah Allah kita akan terpacu bahwa Yesus itu rela menjadi miskin untuk membuat kita kaya. Yesus itu dengan pengorbanannya dia mau membuat kita menjadi kaya. Boy do hita mamora manginang. Nama bir do mamora. Boy do hita mamora. Boy do hirim rohata mamora. Molo nama tua dang pola biate. Itu dia ibu anon. Paling tua anak kon nape ngamar keluarga. Alai do honok kuma marilah. Bukan hanya sebatas kaya harta, tapi kaya hati. Hapor siaon, ido nanidok nadia pitu, alai songon hasurunga muna di nasaluhut. Jumolo may di hapor siaon, dungi di hata, di parbinotoan, di nasaharing gason, di pakkaholongi muna di hamininna. Di dia mahasurungan ni Makedoniaon. Ternyata Makedonia ini lebih miskin dibandingkan Korintus. Ternyata Makedonia ini punya masalah besar karena pada saat itu ada kelaparan besar yang harus mereka bantu juga. Jadi dang mangabati hasusaan nalau mangurupi halak. Jok dohita alani si taonota gabi sudah kita mangurupi na asing. Sering sekali tapat tujolo. Jok doi. Buama bayno kueda mangurupi. Torinda do. 20.000 majo hulean ninna. Hape boy do mangale 50.000 nian. Bereng mak aka ibotomon sikola do sude eda inna. Jadi pangasaon atong hasusaan na asai gabi pangabat lau mangurupi kadongan na di umaliang na. Sering sekali. Di pabuah-buah ma aka hapursuhon na. Di pabuah-buah ma aka taringo tu sidangolon na. Asa boha asai ma pangabat lau mangurupi kadongan na asing. Ternyata banyak hal yang bisa dia lakukan. Songoninang ditiki masa ma amanginang diwawancarai di stasiun TV. Ugurito donian di cover khotbah cover nadong di hitaon. Jadi adong masalah pemulung yang tinggal bersama istrinya. Kemudian dia memulung dengan rajin ulet orangnya. Ahamana masa di papungu-pungu ibana do sian aka nanau sinarinai dibain ma di celengan. HP nalau mangurupi akana pogus do HP anak-anak jalanan. Tertakup wartawan mak televisi dungi disukum mak bahasa ma oloho mangurupi ninna hapeon ngama tua ama dido amat tahun nama tuon bahasa ma
di lehon tuani hosa ngulu diau tungahama gunana manguluau molo somarguna au ninna ima alusna. Untuk apa saya hidup kalau saya tidak berguna? Jadi caranya marilah menjadi orang yang berguna. Sedangkan benda mati saja, batu itu berguna, itu benda mati. Apalagi kita yang adalah makhluk hidup. Jadi ikon sian kerelaan hati dolau mangurupi laho manguduti holong papatarkon basam ni dibata asatung tanah tadama Makedonia itu layak untuk menjadi contoh bahwa dia dipenuhi kasih karunia. Ido di hati dakon si Paulus molo dipakai penakin dia sadai alaihu pabotoho kami ninna hata hami dison adong mai si Paulus adong masih Timoteus sadanai si Titus. Nakikan rap dohita manangihon si Titus diatai desi bahwa Timoteus dan Titus ini adalah orang muda yang berkarya. Jadi bohado hita lau marguna itu tidak melihat umurnya. Tapi ketika anak-anak bisa mengajarkan tentang kebaikan, maila dohita kanama tua. Ikon ido di bagasan diri. Itu tamparan keras. Bohasa bohi ibana mangurupi audang boy ikon songonido. Gabe di dokma diturpukon gogudo dia poina sida hami jala dipangido asini roha imana naing gabe parsidot mangurupi akan nabadia ninna. Adong do pesian tonga-tongata na marsak ibana manang muruk ibana molo sopasidot ibana mangurupi na asing. Molo hubere nga manginang dung sa tao na makuwasi di son paremosi do ruas ni Cibuburon. Ido wasa paremosi udokon molo dong dipunguan misalnya ni doho tas songoni tabay makebatian padang ninna pitor didok do sahala pitor dibay do tangan na siya nauma transport torina to ido ala marbus tu puncak nasida ido nasogodo anon rohani dongan na molo dido imana toy mak siya nauma biaya na sudi torina ido jojok na dia kabibi Cibuburon alani emosi na alay adong dodongan na asing unang malay emosi ho aw perikok do marsileleon karena dia tidak mau hanya menerima dengan tangan kosong. Itu yang bagus. Jadi emosi sotong Holandi takupamu emosi na yate mula ano marsijalangan para emosi do idinay nangon hinna musekan hu marsijalangan iko boy do hita memang betul-betul secara emosional kita karena kita tahu molo dung diurupi di bata au riko mau mangurupi molo soboy mangurupi unang au makatai ayo ma on manarikot ngasodong nanilehon na makatay musay may mana marungutu bereng makan budang duar tanah alay olan na 100,000 do dilean ni mana torina musay omma nasolas maroha naon majalo akka nabinain ni dongan na hapi hading gano doy unang etong nani nilian halak etong mana natalayan tu punguan itu yang paling penting apa yang sudah kita berikan untuk punguan karena bukan punguan yang makarikoton hita alih itu do makarikoto punguan ube na masuk kita tu punguan ido naik kontara jumi amanginang adong maheaju pangau si homang taboto do homang holi mangging ido holi mangging jadi songon na somal molo masa madi huria songo kitaon pesta gotilon saya dong doi akan beteng nai dijupangi panitia dangi alai dison hirana so ya do PUBG paling telepon alana dau parkarijuan nama nang jabuna jadi dijupangi mak sepakat ma parhala duduk panitia beta mahita teh tu jabuna jadi dung sahak ma dijabui nga sudi sahuria ma boto amatai na burjudo molo aha na pinangido ni uria toratok de mangurupi lakso dipangido pe dilihat de alai oma inatai oma ima si homangi ido jadi sahak matong parhala doi do panitia dang 10 hala ate molo 10 hala sanga rotu jabui tong do mabir parjabu ala piga hala sahak ma dijabui dongi hudul ma amatai do inatai dipabotohon panitia oma amang ranga iboto amang ate sian titing enak na ikon patupahod dohita pesta gotilon di bulan 10 sarupa teh dotita di bulan 10 enak jadi
Adong nariko situ huko kata inna. Tarhira nasaon inna. Huboto lagi jaya-jayana do amang inna. Inna panition. Bla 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 di Pabuo Masude saat tu ujungna Bohama Rayuan Pulau Kelapa dangi. Jadi Roma amatai pitur sigok doi bana. Geri ada dipotong do pak katayon di panitia. Unang pola segan sigak kamu torinna. Baik mak siak kami 50 juta. Ape ilabung na ina tanah. Digoi masih pudi trek ina sahali. Goi kan? Ngabui hira-hira mang ina. Molo hurangan non pa buahamu. Bah lam digugui natay mo se disenggol mo se sian pudi. Tiuk ina mo se kan? Ape ditiup ina taom mahempon na. Diketik mak plak ina saya mang mengetik dilem matu amat tanah. Pak ini ada WA dari Itomo enak, dari Eda enak. HP isini WA awas kau ya enak. Sempat kau kasih lebih lagi dari situ anggo ho bereng mak usir nama ho banin nama. Ima didok di WA nion diugabi ma amat tanah mungkin. Dari antara kita juga ada yang seperti itu. Mungkin. Narap hudul do amat tanah ina tanah isi salah pasti digoi. Hona ho torina do. Tu ina tanah manang tu amat tanah. Mungkin kebalikan yang terjadi amat tanah homang. Alai balik sa. Burju pendampingnya. Jadi ikrikot do amang inang. Hita memang memberi dari keikhlasan hati. Rohanayas asonang marungut-ungut aidang gabi pasu-pasui molo di bagasan muruk manangna rohana marungut-ungut taida ma 2 Korin bidusia ayat pitu ama didok disi ganut niojar ni rohana unang masian muruk manang sian naso terjua aidi haholongi di batado nalas roha mangalehon ninna. Marilah mulai dari diri kita manginang untuk mau memberi. Jadi adong donakin kor na menarik menurut tahu ada kalimat pembuka yang dimulai dari bapak-bapak dikatakan demikian. Ahado nang dibaheko dinaung ditobus hosian haholomoni ninna. Apa yang sudah kita berikan sebenarnya tidak setimpal dengan apa yang sudah diberikan Tuhan bagi kita. Jadi ikon rikodo dison kepekaan. Unang alani nalaho mengamankan diri sehingga kita seolah-olah tidak melihat orang yang susah di samping kita. Ikon tubuh dosian rohanayas pangarajimon diri ngagodang nabinain di mata tuau molotung pehuleanon dalaku main alo makamolatehon pabagenanmu molo open na huleon sasitong na hurang do peonan yang silehonok kutuho. Jadi riko dohi tanalaho Mangaleon akan narikot geria ada di dok Makedonia ini adalah satu jemaat yang menjadi role model dan dikatakan di dalam nas itu lobi tahesian gogona tarpatu pasana sida jalasian lomona doninna bahwa bukan hanya karena sebatas supaya dilihat orang saya bisa tapi karena saya merasakan bahwa berkat Tuhan itu luar biasa dalam diri saya lantas saya harus melayani dengan kasih. Atau ngamanginang unang manian marisuang hataon dang nahudokon molotung pehubain tudus-tudus nakin pesta gotilonon alai nalaho mangujar rohata mai kita ingat mungkin tentang kejadian gempa yang di Cianjur. Sayolo do adong hala na dibain di instansi manang tempat karijuna papungon taringok tu sumbangan dibain musesian Uria di main musesian Parsautaon, Parmargaon, Lomang Rubi Cianjur, ama di do ruas niang gotai, torido do, ausian huria mate inna, unang masyanon inna, parway mana madogo ti pungon gudang molo sumbuy do di bayi ni mana, kan ido, unang ta pak saon dirita ikut do pungonon, apa idang tamoto tario tu si humisik, jadi kita harus tahu apa yang harus kita lakukan jangan sampai lebih besar pasak daripada tiang. Ai taboto do sien natajaloi sien upa halo jawata di parkari juata adong doi jabarina pugus adong doi jabarni nalau tuhuria
adong dui jambar nalau tu yanakon, adong dui jambar nalaho tu aka pesta do lan na asing, do aka parsau tahun. Hita mana malo disi, dangolan malo, ikom malo ikom marbisuk, supaya kita bisa tenang di dalam memakai apa yang Tuhan beri bagi kita. Tahamulate homai, tahasabab pomai, tabay mangulut tagabi habauran di pasu-pasu mangurupi akana humaliangta. Amin martangnya kita.